mas kuv txawm xav tias, ab, ua cas kuv paum tawv luaj, thiab cas zoo nkaus kuv tus txiv laus ntawm no es hlub hlub kuv tus niam laus tas zog. Ces kuv txawm no lawv leg kuv tus txiv laus qab mus rau nraum zoov. Ces kuv ua txuj mus nqa ob tug taws ces kuv pom kuv tus txiv laus tso zis nyob rau ntawm peb tog tsev. Mas txiv laus tso zis mas nrov loj loj tas zog mas kuv xav tias ua cas cuag li nkawd nchuav ib thaub niag dej. Ces kuv txawm no ntsia ntsia kuv tus txiv laus tso zis ces kuv xub nqa taws los txog hauv tsev ua ntej ces txiv laus mam ho lawv kuv qab los. Ces kuv txawm tuaj sawv rau ntawm qhov rooj ces txiv laus los ces kuv txawm hais rau txiv laus tias, txiv laus, koj hmo dab tsi los na? Ces txiv laus hais rau kuv tias, kuv mus tso zis los xwb. Ces kuv sawv nyob rau ntawm qhov rooj ces txiv laus los mus ces hais li ntawd ces txiv laus dhau plaws ces kuv txawm cev kuv sab niag tes tib kov txiv laus niag qau. Txiv laus mas txiv laus yeej hnav niag ris lawm na tab sis kuv txawm tib cev kuv sab niag tes mus tib kov txiv laus niag qau. Ces txiv laus ntsia ntsia kuv ces kuv cia li ntsia ntsia txiv laus ces kuv cia li ntsais ntsais muag rau txiv laus, txiav txiav muag rau txiv laus. Ces ob yog txiv laus nkag kiag rau tom txaj lawm ces kuv cia li xav tias ntshe tej zaum txiv laus tsis muaj siab dab tsi rau kuv ces kav liam. Ces cas txiv laus nkag plho tom txaj ces kuv nyuam qhuav muab lub niag lauj kaub coj los zawv zawv txhuv txawb kiag rau qhov cub xwb, ces cas txiv laus txawm siv sawv los lawm. Txiv laus siv sawv los zaum ntawm qhov cub nrog nrog kuv tham. Ces kuv tias, es niam laus tsis tau sawv los? Ces txiv laus tias, koj niam laus sab sab, koj niam laus tsis tau sawv. Es tais hluas, puas muaj dab tsi ua na? Yog muaj no ces no kuv nrog koj ua. Ces kuv txawm tias, twb tsis muaj dab tsi ua thiab os, kuv ua mov rau hauv no ces no kuv yuav mus kwv dej xwb. Ces no kuv txawm zawv tsuag tsuag cov niag txhuv txawb rau hauv ces kuv txawm kwv kiag ob lub niag thoob thiab niag ntas. Vim peb nyob rau yav toj siab no ces peb mus kwv dej ib nyuag qho rau nram kwj ha thiab. Tab sis nyob rau thaum sawv sawv ntxov txhua tag kis, ces koj mus kwv dej ces yeej muaj muaj neeg tuaj kwv dej ces koj yeej tau luag lawm na. Ces kuv txawm hais rau txiv laus tias, txiv laus, no koj zaum ntawm koj ces koj pab kho taws rau hauv qhov cub koj thiab os, es kuv mus kwv ib fij dej tso. Ces txiv laus hais rau kuv tias, tais hluas, puas muaj khub na? Yog muaj no ces kuv nrog koj mus kwv thiab. Ces kuv txawm, thaum no mas peb yeej muaj ob peb lub niag khub thiab na yom, ces kuv txawm tsawv nkaus ob lub niag khub rau txiv laus tias, muaj kawg thoob khub na. Ces txiv laus rau kuv tias, tais hluas, yog muaj ces no muab ob lub rau kuv, kuv nrog koj mus kwv thiab thiaj txaus sai. No ces kuv txawm tias ua li, ces kuv txawm muab kiag tau ob lub niag khub thiab ib niag ntas rau txiv laus thiab. Ces txiv laus wb tuaj mus los dhau plaws ntawm peb tsev xwb ces los rau nram hav zog no ces yog tuaj hla Hmoob ib lub niag vaj. Hla Hmoob ib lub niag vaj tsawb ces mam rau txog rau ntawm peb lub niag pas dej peb kwv kwv. Ces cas wb tuaj mus ces no yeej ntsib ntsib neeg kwv dej los thiab na, yeej ntsib ntsib cov neeg tuaj mus kwv dej los thiab. Ces cas wb thaum mus wb mus ce ce dej na yom, wb mus ce ce dej ces wb ce dej txaus ces ua cas txawm tsis muaj leej twg tuaj. Ces wb kwv dej los txog rau pem no, lub niag vaj tsawb pem no. Ces kuv niag txiv laus txawm rau kuv tias, tais hluas, nres ntawm koj kuv hais dab tsi koj tso, vim kuv ua ntej txiv laus lawv qab. Ces kuv txawm hais rau txiv laus tias, txiv laus, muaj dab tsi na? Txiv laus rau kuv tias, tais hluas, wb so ib pliag mam mus yom. Ces kuv txawm hais rau kuv tus no txiv laus tias, so ces so xwb. Ces wb txawm muab ob khub niag dej txawb rau ntawm ntug kev no, txawb rau ntawm ntug kev. Ces no kuv txawm txo kuv khub niag dej tag rau hauv av. Txiv laus tso txiv laus ob khub dej rau hauv av, ces no kuv txawm muab niag ntas thau coj los tua tua. Ces thaum no kuv tua tua niag pas ces cas txiv laus cia los tuav kuv niag ntas kwv kwv dej ntawm no. Ces kuv tias ua cas na? Ces txiv laus cia tias muab no koj tus ntas ntawm koj tso ntawm koj los nram no. Ces txiv laus cia muab kuv tib rub rau nram lub niag hauv paus tsawb. Ces mus txog rau nram lub hauv paus tsawb ces no txiv laus cia rau kuv tias, tais hluas, puas tas koj ua dab tsi ntawd rau kuv na? Ces kuv ua txuj ua tus tsis paub ces kuv tias ua cas na? Es puas tas koj twb kov kuv li khoom ne? Ces kuv tias, o, txiv laus, tej zaum ntshe kuv no ncho tes los yuam kev rog xwb. Ces txiv laus rau kuv tias, tais hluas, txhob dag mas, qhia qhov tseeb xwb. Ces kuv kuj tsis kam lees thiab na, ces txiv no laus teb npuav kiag kuv qhov ncauj. Npuav kiag kuv qhov ncauj ces sib zog muab kuv nqus kuv lub qhov ncauj thiab nqus kuv tus nplaig. Ces ntuj, muab kuv nqus ces no hnia kiag ntawm kuv lub qab caj pas ces kuv rhiab rhiab tas zog. Kuv rhiab rhiab ces kuv txawm hais rau txiv laus tias, Txiv laus, txhob ua koj rau kuv mas. Txiv laus hais rau kuv tias, Tais hluas, tsis ua cas no, kuv yeej ntseeg tias tej zaum koj muaj siab rau kuv thiab vim nyob rau pas tab ntawd koj twb kov kuv li khoom lawm. Ces ob yog kuv yeej hnav daim nyiag tiab xwb thiab no, kuv hnav daim nyiag tiab ntaub txaij ntev ntev rau nram ko taw xwb. Ces txiv laus txawm muab kuv daim nyiag tiab hle hlo poob nthav rau kuv ko taw. Ces txiv laus txawm cev loo tes los tsij saum kuv lub niag duav ris xab lis saum no. Ces txiv laus xuas kiag txiv laus sab niag tes tib kov kuv qhov niag khoom ntawd. Ces thaum no ces thaum txiv laus hnia kuv no ces kuv paum twb yeej tawv tawv, kuv paum yeej tawv puag thaum txiv laus wb no pib tawm hauv tsev tuaj mus kwv dej na yom, ces yus yeej xav tias, o, ntshe txiv laus muaj siab rau kuv los ib yam li kuv muaj siab rau txiv laus lawm thiab. Ces yus paum yeej tawv tawv puag thaum ntawd los ces paum yeej los los kuas na. Ces txiv laus xuas kiag ces o yog kuv paum twb los los kuas. Ces txiv laus muab txiv laus niag ris swb nrov xev no nram no ces txiv laus muab txiv laus niag hnoos thau kiag tawm los. Ces txiv laus cia muab kuv khoov kiag kom kuv cia li mus tuav ob thooj tsawb ntawd. Ces txiv laus muab kuv rub kiag pob tw ces muab kuv taub hau pau kiag rau hauv. Ces txiv laus muab txiv laus tus hnoos thau kiag tawm plaws los ces txiv laus tsij kiag tom kuv pob tw tuaj. Txiv laus teb tsij thawj thawj teg ces teg tsis nkag thiab no, nkag kiag raws kuv ob sab niag kwj paum ntawm no los rau tom no dhau sab tom no lawm. Ces txiv laus txawm xuas kiag txiv laus ob sab tes ntxi hlo kuv ob sab di paum. Ces no txiv laus ntxi hlo kuv ob sab di paum, ces txiv laus mam muab txiv laus niag hnoos teb tsij ces kuv hnov mob kiag ib teg ntawd na ces kuv tias ua. Ces txiv laus rau kuv tias, Nyob twj ywm mas. Ces plam plawv thib no thib ob ntawm no txiv laus tsij los ces yeej nkag na tab sis kuv hnov mob kiag ib teg nkaus yus qhov nqaij ntuag kiag na yom. Ces kuv txawm tib no nti ces kuv tias ua. No ces txiv laus rau kuv tias, Nyob twj ywm mas. No ces kuv rov qab nyob twj ywm lawm thiab. Ces txiv laus rov qab tib ntxi ces txiv laus no tuav kiag txiv laus niag hnoos, ces txiv laus tuav kiag kuv ob sab ntsag, ces txiv laus teb tshum kuv lub tom no los, thaum txiv laus teb xoom sab tod los ces hnov nkag plho, mob tshaj plaws li no, thiab hnov kub lug ceev npaws rau hauv kuv qhov chaw zoo nyob. Ces ob yog txiv laus tuav kiag kuv lub ntsag ces txiv laus muab kuv rub sab tod los, xoom sab tod los ces nphawv nphoov nphawv nphoov, ho txiv laus xoom sab tom no tuaj nphawv nphoov tib pliag zoj xwb ces txiv laus cov dej qab zib tawm plaws. Ces kuv ces zoo nyob tiag tiag, kuv hnov tau tias zoo nkaus txiv laus tus hnoos tshum ti kiag puag pem kuv kaum siab lawm ntag na. Ces ob yog zoo zoo nyob ces no txiv laus ua tsuag tsuag tag nrho xwb ces txiv laus yeej rub kiag txiv laus lub ris rau, txiv laus rau kuv tias, Rub koj daim tiab rau es mus wb kwv dej mus, nyob tsam muaj leej twg tuaj pom. Ces kuv txawm tias, Ua li. Ces txiv laus twb tawm kiag los rau tom kev no na, ces kuv mam li rub kuv daim niag tiab rau. Cas wb los txog ces xyov twb yeej muaj neeg tuaj mus dhau lawm thiab los los xyov tsis tau muaj leej twg tuaj mus dhau li thiab. Ces kuv cia li los tsawv nkaus kuv no khub niag dej kwv. Txiv laus cia li los tsawv nkaus txiv laus ob khub niag dej kwv ces wb cia li kwv los lawm thiab. Ces thaum wb los txog ces kuv los ua hauj lwm ces txiv laus yeej los ua hauj lwm nrog kuv fab fo rau ub rau no ntag na. Ces nyob rau hnub ntawm no ces peb txawm mus ua teb na. Peb mus ua teb ces kuv cov niam hluas ces lawv yeej tseem kawm ntawv, tus me ces yeej tseem me me, ho tus ho loj zog txawj ua teb los tseem mus kawm ntawv thiab. Ces kuv txiv lawv nyob rau hnub ntawm no, kuv txiv ho mus nrog nim no lawv ua ib rooj tshoob lawm thiab. Ces tshuav kuv niam nrog rau kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv laus peb plaub leeg peb mus ua teb. Peb mus ua teb ces no thaum no mas twb yog lub nyuag caij peb twb noj peb caug tag ces peb pib nplawm quav nroj lawm na yom. Pib nplawm quav nroj ces no peb mus nplawm tag qhov niag quav nroj xwb ces kuv niam txawm tias, Zoo nkaus tseem ntxov ntxov thiab, ces ntshe yuav tsis nplawm cov kav liam, peb mus tsev hnub puas tso peb mam tuaj nplawm vim rau qhov twb tsis muaj leej twg tuaj nplawm thiab. Ces kuv niam txawm tias kom peb los tsev ua ntej tso kuv niam mus xauj ib qho niag nqeeb npuab tom qub teb puag tom kwj ha tom seb puas zoo hlais. Yog zoo hlais no ces ib ob hnub no kuv niam wb yuav tuaj hlais coj mus vov tsev teb no ne yom. Ces kuv tus niam laus txawm rau kuv tias, Niam, koj ib leeg xwb ces cia kuv nrog koj mus. Ces kuv niam tias, Tsis ua cas no, kuv mam mus xwb. Ces kuv tus niam laus tias, Niam, cia kuv nrog koj mus mas, ntev ntev no kuv twb tsis tau tuaj tom teb thiab, kuv nco teb thiab, kuv mus xauj seb puas muaj qaum mab soom. Yog muaj no ces kuv mus khawb peb lub los noj thiab, zoo nkaus kuv nqhis qos thiab. Ces kuv niam txawm tias, Mus ces mus xwb mas no. Ces kuv niag niam laus txawm rau kuv niag txiv laus tias, Thaub, koj puas mus na? Ces kuv niag txiv laus tias, Kuv tsis pais, vim rau qhov txiv laus mas txiv laus yeej paub tias kuv tus niam laus mus lawm no ces txiv laus yuav tau sij hawm nyob ua ke no ne yom. Ces txiv laus txawm teb rau kuv tus niam laus tias, Koj nrog niam mus, koj niam luag mus es no kuv mus tsev. Kuv laj laj mus thiab ces kuv mus tsev tso, koj nrog niam mus. No ces kuv tus niam laus txawm teb tias, Mus mas, mus es no peb kuj sawv daws mus, peb sawv daws mus es no kuj mus xauj seb puas muaj qaum mab soom ces mus khawb qaum mab soom los noj thiab. Ces kuv tus txiv laus tias, Yog kuv laj laj mus li, kuv muaj mob ceg kuv laj laj mus ces no koj ua niam luag niam neb mus xwb mas. Ces kuv niag niam laus txawm tias, Ua li mas, yog ntawd ces tas hlo neb mus tsev, neb mus tsev tso, kuv ua kuv niam luag mus saib nqeeb tom teb pliag kuv mam los. Ces kuv niag txiv laus txawm tias, Ua li los ua li. Ces kuv niam txawm ev, nkawd ev ob lub niag kawm ces nkawd txawm mus. Ces tshuav kuv niag niam hluas me me ais, thaum no kuv tus niam hluas muaj yog ib lub xyoos. Ces kuv niam txawm rau kuv tias kom kuv ev kuv tus niam hluas me ntawm no tso, no muab lub niag kawm rau txiv laus ev, es kom peb hlo tsev ua ntej tso, kuv niam nkawd mus xauj nqeeb tom teb nkawd mam los. Ces kuv txawm tias ua li los ua li, ces kuv txawm muab kuv tus niam hluas ntawm no nog tsuag tsuag rau saum kuv nraub qaum ev. Ces cas kuv niam laus thiab kuv niam nkawd txawm xub ua ntej lawm na yom. Ho nyob li ntawd txiv laus los txiv laus twb yeej los ua ntej lawm thiab, twb yeej tsis tos kuv thiab os, thiab kuv tus niam hluas me ais wb. Ces kuv muab kuv tus niam hluas ev tag ces kuv mam li nqa ib tsuag niag khaub ncaws ntim ib lub niag hnab yas thiab. Ces cas wb los los txog rau tom ntug teb no cas txiv laus ho zaum tib pob tom ntug teb no. Ces kuv hais rau txiv laus tias, Au, txiv laus, yog koj tsis pais na, koj tos niam laus los. Ces txiv laus tias, Tsis yog, kuv tos koj xwb os. Ces kuv tias, Au, koj mus koj ua ntej mas, kuv tau luag kawg kuv mam los. Ces kuv tus txiv laus tias, Au, koj tau luag los, tej no tsis tau luag kag. Ces kuv hais rau txiv laus tias, Tsis ua cas, tej no peb ib txwm tuaj ua liaj ua teb tas li tsis ntshai. Koj mus ces koj mus koj mas, kuv mam lawv qab los. Ces txiv laus tias, Tsis ua cas, tos koj mam mus kiag tais hluas. Ces cas peb mus txog ntua rau tom ntej peb nce kiag ib nyuag plas toj nce hlo los txog pem toj nrog no xwb. Vim nyob rau thaum no mas tav su nrig, ces yeej tsis muaj leej twg dhau kev lawm, lawv dhau kev ces lawv tsuas yog dhau kev thaum sawv ntxov thiab tsaus ntuj. Lub caij neeg tuaj mus ua teb zom zwb zaws los yog lub caij cov neeg mus teb los zom zaws xwb ne yom. Ho niag tav su li nrig li no ces yeej tsis muaj leej twg taug kev. Ces peb nce plas toj ntawm no los txog rau saum qhov tiaj zog. Ces txiv laus txawm rau kuv tias, Tais hluas, muab niam tais hluas me txo zaum ntawm koj, peb so ib pliag peb mam mus. Ces kuv txawm tias, Kav liam, no peb mus tsuag tsuag. Ces txiv laus rau kuv tias, Tais hluas, tsuag mas twb zoo sij hawm lawm na, cas koj pheej tsis paub li? Ces kuv txawm tias, Es zoo sij hawm dab tsi na? Ces txiv laus rau kuv tias, Seb koj paub seb sij hawm dab tsi xwb mas. Ces txiv laus cia li los no, kuv nres zog ces txiv laus cia li los muab kuv tus niam hluas me nyob rau kuv nraub qaum daws tsuag tsuag txo zaum rau ntawm ntug kev. Txo zaum ntawm ntug kev ces kuv tias, Tsis tau, txiv laus, txhob muab me nyuam zaum ntawm no, nyob tsam muaj leej twg tuaj pom thiab nws ib leeg nws tsis tau luag. Ces txiv laus txawm rau kuv tias, Pais, yog li ntawd ces no nqa tais me peb mus zaum pem. Ces thaum no peb los zaum los peb los zaum nyob rau ntawm no ib koog niag me nyuam paj dawb thiab na yom. Ces txawm muab niam, no, kuv tus niam hluas me ais ntawm no nqa mus zaum kiag rau pem. Mus txog ntua pem ces txiv laus txawm dam tsuag tsuag tau ib tsuag niag paj dawb coj los pua. Ces muab kuv tus niam hluas daim nyias coj los pua kiag rau ntawd ces muab kuv tus niam hluas me ais zaum ntawd. Ces txiv laus cia li muab kuv mos aim ntawd los, ces thib no txiv laus muab kuv mos aim mas 30 nas this xwb txiv laus xam maj muab kuv aim tau ob teg muaj ceem tshaj plaws li no. Txiv laus aim ces zoo nyob tiag tiag li no, txiv laus mas txawj aim tshaj plaws. Txiv laus aim mas txiv laus muab kuv sab ko taw tso kiag saum txiv laus xub pwg, khuam kiag saud. Zoj mas txiv laus muab kuv ib sab ceg nqa kiag, tag nrho mas txiv laus hais kom kuv khoov kiag, es txiv laus txhos caug nram kuv pob tw muab aim kiag sab nrad tuaj. Ces yog 30 nas this ntawm no txiv laus muab kuv aim tau ob teg. Ho kuv tus niam hluas los nws de kiag tsuag tsuag ces yeej tsis nroj los ua si ces nws tsis quaj li thiab lauj, nws yeej txawj txawj ua si nyob ib lub xyoos lawm thiab. Ces thaum no ces peb los nyob 30 nas this ntawm qhov chaw peb so no, ces txiv laus muab kuv aim tau ob teg muaj muaj ceem ces kuv cia li muaj muaj siab rau txiv laus lauj. Ho nyob li ntawm txiv laus los txiv laus cia li muaj muaj siab rau kuv thiab lauj. Ces ib chim tsaus ntuj no, ib chim tsaus ntuj ces peb noj hmo tag, ces ntshe txiv laus yeej ntsia ntsoov kuv xwb los cas peb noj hmo tag ces zoo nkaus kuv txawm muaj ntsis mob plab thiab ces kuv txawm tawm rau nraum zoov. Kuv tawm mus rau nraum zoov ces kuv yeej mus no tawm rooj tiag tiag thiab na. Ces kuv mus tawm rooj ces nyob rau tom peb tog tsev sab tod ces yeej muaj hav paj dawb liab xwb. Ces peb mus ces peb pheej mus no tso quav rau sab tod ces yeej muaj muaj aub muaj npua ces aub thiab npua mam tuaj noj xwb. Ces cas kuv tawm mus ces kuv twb mus tso quav tag ces kuv los txog, kuv rhais ob peb ruam los txog tom ntej no ces cas no kuv niag txiv laus hauv tuaj sawv tib tug niag dub nciab. Ces kuv pom dheev ces kuv ceeb kiag ib nyuag plhaws no ces kuv txawm, txiv laus koj tuaj tsi na? Ces txiv laus rau kuv tias tais hluas, kuv lawv koj qab tuaj xwb, koj tuaj dab tsi? Ces kuv tuaj mus tso quav xwb ces kuv yeej muaj ntsis txaj muag thiab ces kuv txawm tias kuv tuaj tawm rooj xwb. Ces txiv laus muab kuv teb rub rau pem toj zog ces txiv laus cia muab kuv mos aim thiab los. Ces txiv laus ces ke muab kuv npuav qhov ncauj ho txiv laus muab kuv zuaj mis thiab txiv laus muab no kuv lij paum thiab. Ces thaum no ces txiv laus muab kuv aim tau ib teg muaj ceem tshaj plaws ntawm cov hav paj dawb liab ntawm no. Ces txiv laus aim kuv tag ces txiv laus rau kuv tias niam tais hluas, no koj txhob maj los, es cia kuv mus ua ntej na, kuv mus ua ntej ib pliag koj mam los. Ces kuv tias ua li no ces no kuv tus txiv laus txawm hnav tsuag tsuag khaub ncaws ces txiv laus txawm ua ntej loo rau tom tsev ib nyuag pliag ces kuv mam lawv qab mus thiab. Ces cas nyob rau hmo ntawm no ces kuv mus pw kuv yeej tsis tsaug zog, kuv yeej mloog ntsoov saib txiv laus thiab niam laus nkawd puas ua hauj lwm xwb ne yom. Ces cas ho tsis hnov txiv laus muab kuv niam hluas ua hauj lwm li lauj. Ces twb yuav kaj ntug no, twb yuav kaj ntug ces cas kuv mam hnov kuv txiv laus muab kuv niam laus ua hauj lwm ib teg. Ces kuv txiv laus thiab kuv no niam laus nkawd cia li ho mus tsev thiab lauj. Kaj ntug tag kis ces nkawd cia li mus tsev ces kuv nco nco kuv tus txiv laus, ho kuv tus txiv laus los nco nco kuv thiab lauj. Ces nkawd mus tau tsib hnub tom tsev xwb ces nkawd twb rov qab tuaj na. Ces txiv laus twb hais kom niam laus thiab txiv laus nkawd rov qab tuaj saib peb ces nkawd twb rov qab tuaj. Nkawd tuaj ces thaum no ces niam laus thiab txiv laus nkawd tuaj txog ces txiv laus ua si muaj siab twb tsis yog yus tus txiv na yom, thiab twb yog kiag yus tus txiv laus lawm los yus pom dheev nws xwb ces zoo nkaus yus twb muaj muaj hluav taws ib ce kub lug, ho twb xav xav muaj txoj kev sib hlub nrog nws lawm. Ces txiv laus tuaj ces txiv laus wb niag sib daj sib deev los ua ntu zus li no ces twb tau muaj tsib rau lub hlis tom qab na. Vim nyob rau ntawm peb zos rau ntawm txiv laus lawv lub zos no mas mus ko taw mas tab tsam li ntawm peb plaub xuab moos kev thiab. Ces peb ib nyuag ua dab tsi xwb los txiv laus tias kom niam laus thiab txiv laus nkawd tuaj pab kiag peb. Ces nkawd mus li ib ob as thiv xwb ces nkawd yeej tuaj saib peb ib lwm. Mus kiag plaub tsib hnub xwb ces nkawd yeej tuaj saib peb li ib hmos ob hmos tej ntawd. Ces ob yog thaum no ces kuv txawm yeej muaj ib tug hluas nraug, kuv yeej tham tau ib tug hluas nraug thiab. Ces kuv tus hluas nraug ntawm no tuaj tham kuv no, ces kuv txawm, nws mas nws yeej tug neeg coj ncaj ntsis thab yus li. Ho kuv los yav tag dhau los kuv yeej yog tug neeg ncaj ncaj, kuv yeej tsis thab leej twg thiab. Tab sis no kuv muab kuv tus txiv laus nco heev dhau los, ces cas muaj hmo ntawm no kuv tus hluas nraug nws tuaj tham kuv no. Nws tuaj tham kuv ces nws yuav mus tsev no ces kuv txawm hais rau kuv niag hluas nraug hais tias, Vaj, koj yuav mus tsev los? Ces Vaj hais rau kuv tias, Aws, kuv yuav mus tsev lawm, vim rau qhov tag kis ces kuv yuav mus teb thiab kuv sab sab ces kuv mus tsev lawm. Ces kuv txawm sawv tsees los ces kuv tib tuav Vaj dua. Ces ntshe Vaj kuj ceeb kiag plaws thiab ces Vaj txawm rau kuv tias, Ua cas na? Ces kuv hais rau Vaj tias, Tsis ua cas, mam mus zoo nkauj. Ces Vaj kuj tig loo los ces Vaj txawm los muab kuv khawm kiag. Ces kuv muab Vaj npuav kiag qhov ncauj ces ob yog Vaj wb sib sib npuav qhov ncauj ces kuv tus hluas nraug ntawm no los tab tab thiab. Yus twb muab nws txhom npuav qhov ncauj los nws cia li npuav npuav yus qhov ncauj tag ces nws cia tias, Kuv pais tsev lawm. Ces thaum no yus muab nws npuav qhov ncauj ces yus paum twb tawv tawv na, twb tsis paub tias yuav muab yus ua ib teg. Ces nws cia li pais tsev lawm. Ces ob yog ua rau kuv tsis muaj siab tham kuv tus hluas nraug ntawm no kiag. Ces cas txoj hmoo los kuj tsis muaj thiab. Ces cas kuv tus txiv laus nkawd txawm dhau kiag lub niag caij no ces kuv tus txiv laus txawm mus tsav lub niag tsheb no, mus tsav lub niag tsheb ces cas kuv tus txiv laus cia li tsav niag tsheb no mus poob qab ke ces cia li raug kuv tus txiv laus ces kuv tus txiv laus cia li xiam thiab lauj. Ces kuv niag niam laus cia li no rov qab los nrog peb nyob, rov qab nrog kuv niam peb nyob ces tom qab no ces kuv ho xub mus yuav txiv ua ntej kuv tus niam laus lawm. Ces kuv ho nyob nyob tom qab no ces muaj ib niag yawg nrauj tuaj tham kuv ces kuv cia li ho mus yuav niag yawg nrauj ntawm no ib tug me nyuam.